wa rrie school. Otọ ni wunu ko wẹ kpẹ nẹ. Vbọ siẹ? Ẹ i rhọkpa. Òun náà wà kó nu wa rrie school. Ẹ tua. Iye, wa ke school. Wa ke school. Wa ke school re. U ya. U ya, wa ke school ya, u ya kpoto. Otọ ni wunu kpẹ nọ gbe a de ma kpẹ. Wa kue wa rrie school. School gbu ẹ vbe agbọn. Wa i wẹ nẹ, otọ ni ya kpẹ. Duhọn, I gha miẹn na wẹ wẹ hin na ye do ku ye school. Ayo yan wẹ ya kun ima. Ọmọ dan. Ovbi azẹn, ovbi ọmwa ọbabe. Azẹn ni iyuẹ rhie mẹ ugbẹ ko ne ọ biẹ unu. Ọ nu do ya, nu do a lo owa na. Wo ghi iyuẹ ikhi. U do wu. Ghẹghẹ, I wẹ ne I khama wẹ, ke uwẹ ke erha, wa i khian sẹtin ladian, I ma họn wa dẹ, wa i do khama ukpa ọkpa ni mẹ mẹ. Ovbi mẹ, wa wu wa do miẹn mọmọ ni, ẹ ti sunu. I wẹ ẹ ti sunu, ukpa ọkpa ni mẹ mẹ ọmọ ne ọ rhie oghọghọ ni mẹ, ovbi mẹ ọmọ ni, ọkọ, wa vbe khian na, uwa kere. Madam, dọe. Uwa kere. Dọe. De ne u van nọ yi. Wa van nọ ba vbe kita nọ biẹ ọkpa. Hẹ o. Amata. Sama mwẹ erhunmwu igho ne ọ hin ne erha vbe rhie nuẹn, ne ọ pay wẹ off. Ọni mẹ. Yes. Igho ọkpa ẹrọ na khian sẹtin ya dọmọ. Igho ọkpa ẹrọ vbe agbọn na ne ọ sẹ ovbi mẹ ni. A wa wa. Pay you. We are going to pay you. I ma pay wẹ off. Egbe ẹfe ne ọmọ nọ. Yes. Ẹ, ẹfe ne ovbi mẹ ni. A wa ima vbe uwa. Ẹ ima vbe uwa vbe ra. A vbe gbe. I wa wa. A vbe gbe. Ẹ ima vbe ra. A vbe gbe. Vbe ẹvbo na. A wa wa miẹn ọmọ ni. Ẹki, Edo ni tama ruẹ ma gberra ẹre, agbọn na na yi, emwi a fi werriẹ nẹ ẹdẹ a gbe sin, ọ fi werriẹ nẹ. Dọmọ ne ọ ghi te vbe kha wẹ imẹ, I do gha mwẹ igbo owa na vbene owa na digba sẹ, I vbe do fe, I vbe do gbọmọ eso. I vbe a mwẹ company ọghe obọ mwẹ, esi iwinna obọ mwẹ, emwa na vbe tie sasa lele mwẹ. Anọ, ẹrọ, emwi a fi werriẹ nẹ ẹdẹ a gbe sin, ọ fi werriẹ nẹ. A na ta wẹ ẹghẹ ne dan na wẹ, a day can change a man. No. These days, a minute can change a man. Ẹ nọ, I gha ta vbe ẹghẹ ni, ne u di mẹ sẹ vbe ore vbene iyuẹ ya ru vbe ẹghẹ ni. Kati, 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 kati. Gbe ovba, gbe ovbi iwe. Ah! Vbene iran ta na ẹsẹ, ẹ họn. But look at today. Igho sa guan nẹ. You understand? Ọ na mianmian wẹ, ẹghẹ a day can change a man, a minute can change a man. So, ẹ nọ, anyway, ne I wa vbe tama ruẹ, agbọn na na ye, emwi a fi werriẹ nẹ ẹdẹ a gbe sin, ọ fi werriẹ nẹ. Ẹ nọ. Daddy, emwi ne imẹ a te vbe yan ruẹ wẹ ne u la wowo, ne u ye obọ gu ekhọe, ne ọ gberra gberra nẹ, ne u ghi ye mwẹ a die owa ne ọ do biẹ ba mwẹ. Ọmọ ọkpa ma vbe owa. Ta! Ẹki, keep quiet. Ẹki, ne uwẹ ma na he wan vbe ẹghẹ ni wẹ u ma he emwi na ru. Ọ sẹ na uwẹ ma na sẹ emwi ne iye uwẹ gha ru. Ọ sẹ emwi ne iye uwẹ do na, a ya miẹn iye uwẹ werriegbe kpa gha die owa na. Ọ werriegbe do gha vbe okhin mẹ. I will just better remain without marrying again. I werriegbe rhie okhuo eke ya khian ọmọ. Wẹ mi ta na, I werriegbe rhie okhuo eke ya khian ọmọ. You understand? I ma nu egbe ẹmwẹ ni. Keep quiet. Hey, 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 ya ẹmwẹ ni vbe nuẹn. Ẹmwẹ ni na họn vbe nuẹn. Rhunmwuda na uwẹ ma na sẹ ẹki ne iyuẹ gha do, ẹre nọ. Okay? Iyuẹ, ẹwẹrẹgbe ọ do wa na ya rre. Rhunmwuda uyinmwẹ Atọsẹ ne ọ yin vbe ẹghẹ nii. Ẹmwẹ te sunu. Okay? I ma ne wẹ gbe ẹmwẹ ne I vbe owa na o. Sokpan ma gha wo ne u bu iyuẹ vbe kilo ye. Okay? Yes, Daddy. So as you are here, man, I'm even happy. Imẹ ghọghọ wẹ mẹ ye vbe werriegbe vbe wẹ ya yo. Usẹ vberriọ. How far na? Babe, erha mwẹ wa gie mu, ya gu withdraw igho odaro mwa. Wa see send me later. Hello. Oh, okay. Hey. Sister. Babe, let me call you back. Let me tell you where. Hey, bro, where do you want your ATM card now? Oh, Jesus, ATM mwẹ nọ. Erha mwẹ ya gie mu. Oh. Wẹ ne withdraw igho gie. Sir, hey, because you know, okay, when I want me to buy now, you sure where I go? Oh my God, thank you very much. Wa kpọ Osanobua. So, wẹ se. Wa la. Ẹgbẹn avbe na, ọ yere do na. Rọ na. Oh my God. Emwi rẹ wu yi mẹ, ah, no, no, don't do that. Wẹ se. Problem rre evba. Wẹ se. Nevertheless, can I have your number? E number mwẹ? Eh. Okay. Okay. Wẹ se. Lavbiẹ ya save ẹre. Efe. Efe. Okay. All right. No problem. Wẹ se. Okay, no wahala. Wa ko da ise ne ya wi o. No, no, no. Ẹ gba. Ọ khẹke ne I rhie emwi nu. Wa yi igho mẹ? Yes, me. Wa yi igho mẹ na? Yes, wa yi igho mẹ na? Manage it. Wẹ se Osanobua deba wẹ. Okay. Wa ko ẹ. Try no call me, eh? Of course, I will. Ọmọ na ma okay. Koi. Afẹnọmọ. No. Ọbokhian mwẹ. Boa. Iyan, kọ. Iye, ẹ ne kherhe odẹ. Ẹ ne kherhe. Ii, mẹ a guan sẹ okuo ma de nẹ. Ẹ mata, wọ́n ní kherhe. Ẹ, ọ ghi gbinna. Mẹ ghi de, ya lọ bẹghe okun, ọkpa nọ fua. Ọ wa make call khian, mẹ, ọ ye ne emwi de fua bọ ATM card. Ẹ, mẹ ne I wa tu mu lẹ, a rhie ne card. Ẹ ne tu mu lele, ẹ, wọ yan card sister. Ọ na so kan, ọ wẹ ne ọ ya gie ohun. Da ye mi gbọ nọ ma miẹn na. Ẹ na wẹ, e card ọ ghi mẹ. Number na rhie, ọ na ya rhie igho vbe machine, ẹ gue mwẹ. Ye ya. O, ọ na i rhie nene na wa ma, ọkpọn mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ na, wẹ sẹ vbe ra, ma na vbe zaghe ti du wẹ rri. Mẹ i wa fi obọ yọ, ọkẹ ne ọ gha gọ rhie igho ladian. Ọ wa rhie 2000, ọ ni miẹn. 2000? Aye! Ọ ghe tie emwi ne u miẹn rhie vbe otọ banbanna. Ọ na wa rhie 2000. Ẹ ne kere. Ọ ma si ni khin o. Aye, miẹn gbọmwa esi vberriọ, ẹ ma ta. A na vbe miẹn phone number wẹ iran call mwẹ. Ọ wẹ sẹ ghe ọnii ọvbokhan o. Na, ka mẹ, u ji igho mẹ na. U ji igho mẹ na, wẹ, ni la ni manage ẹ. Iye! 2000 wẹ manage. Wa tọ manage ni mẹ na, wẹ na, wẹ ya sẹ wẹ ya rhie ni ye mẹ na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ ya rhie ba, wẹ ya de mi. Kakabọ, u wa rhie ya mẹ. Wẹ sẹ imẹ. Kai. Ọ na sẹ mẹ vbe ya diga yi, I vbe lu wọn mẹ vbe uwẹ. Na miẹn ta nẹ. Ẹhẹn, do gbe ẹrọ na. Wẹ sẹ imẹ. Kọ imẹ, wẹ sẹ. Wàhálà ẹrọ. Wẹ sẹ ọmọ. Kọ ye. Imẹ o, ọnii ọvbokoko. Ọnii ọvbokoko wa ma o, wẹ sẹ o. Ah, Ẹki, ọ kha na ye wo wa yi. Ẹki! Daddy! Wẹ gia kpa! Ah? U ghẹ ye wo wa yi? Oh, Daddy, give me, ọ ma kene ya mu phone yi mu. U mu phone yi mu, wẹ wo wa sẹ, mọ na mu phone yi mu, wẹ wo wa sẹ. I gha sale mu phone mwẹ. U gha sale mu phone wẹ. Wẹ mẹ ma, ma office ovbi na. MD, ẹ rre office. Supervisor, ẹ rre office. My power office ya ni ya ni ya. Oh, God. Ah, I wa mu phone. Wa su moto mu ẹyọ. Wa su moto mu ẹyọ, ya ma khian odẹ do ya sala, sala, sala. Our office. Wẹ mẹ ma, ma office wẹ. Oh, ma gia pa, gia pa. Let's go. Iye to. Wa su ma sale to. Baba. Ye. Emwi mẹ. Ẹfe nọ mọ. Kọye. U mu egbe mu na mẹ a? Mu egbe. Kọye. Bẹghe emwi. Iye. Emwi. Emwi ne ọ wa ya mẹ ya tie ruẹ, ọre nọ wẹ. Iro ne u khama mwẹ evba ne u ru vbe na. I, evba ne u ru ni ẹ? Ne ekhọe wa mu. Iye. Ọ ye vbene emwi ro, emwi la wẹ kpo kherhe. Wẹ gu imẹ guan ye, iwinna ni ye odẹ, ne kherhe kara yọ. Dẹ ne iran ẹvbo yan, ya rhie ma. Emma. Ya rhie ma. Emma, u mọ ẹ nọ sun. Very good. Ẹko vbe mwẹ. Vbe kherhe gba bọ nodẹ. Ẹmwata. Osanobua wẹ sẹ. Ẹko vbe mwẹ. Wẹ mẹ 3000 naira. Ọni a sẹ wẹ ya daye. Ẹ wa la ẹrọ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Ẹhẹn. Ọma, I gha ghi dunmwu, ma ni nẹ ne I wa fian owẹ mu ye kula, wa rori owẹ. Ẹgẹ kpọlọ gbe o. Ihọn, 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 ihọn. Ọma vbe ma miẹn ẹse ne u mẹ na. Wa wa ladian banban ne okpia gha rẹn wẹ ya wẹ ẹse, okhuo rẹn wẹ ya wẹ ẹse. Isẹ o. Owẹ wẹ eva ne wa ya khian rriọ hẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Igho ne ọ khian lele wẹ la wa, ne ọ khian ye bubu. Isẹ. Gha khian jari jari. Ọ gha ye bubu bu erriọ, ma vbe wẹ ma wu wẹ na ye bush meat ya. Ọ ghe vbe ghe ni. Vbe na kpa wẹ ni se. Ya zẹ kpẹ. Iyọ vbe mwẹ, la ẹko. O. Kọ vbe mwẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Iyare, iyare ọmọ, ọmọ na biẹ ẹse. Ẹfe vbe mwẹ. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ. Ẹfe vbe mwẹ, I gha ghe ruẹ. Ọyẹnmwẹ gha sẹ mwẹ. Wa sẹ. I gha ghe ruẹ. Oghọghọ, oghọghọ, ẹ i ghọghọ. Rhunmwuda wẹ, ẹko otọ gha de vbe mwẹ, u ma si ẹtin gu mwẹ dẹ. U ma vbe gbalama gu mwẹ dẹdẹmwẹdẹ. Osanobua, wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe gbe ọmọ na ne u rhie mẹ. Vbe a i wẹ ne Osa ru mẹ, ne ọ ma ru mẹ vbe mwẹ. Ọ si ẹre na na miẹn gha ghe ruẹ, oghọghọ, oghọghọ, ẹ i ghọghọ. Ovbi mwẹ, erhunmwu na, ẹ i khian ya suẹn khian vbe asọn, ẹ i khian ya suẹn khian vbe avan. Ovbi mwẹ. Rhunmwuda, mẹ gha wu wẹ, emwi ọvbehe ghi rrọọ ne ọ i sẹ wẹ vbe agbọn. Ẹ ghi rrọọ, oghọghọ wẹ, mẹ a wu wẹ, ẹmwẹ uwẹ, oghọghọ, oghọghọ rhie mẹ vbe ẹdẹ a gbe. Iye, ghọghọ ni vbọ, emwi rhọkpa ẹrọ ne ọ sẹ ọmọ. Ẹrọ ye, ye. Ẹgbẹe mwẹ miẹn wẹ, vbe iwẹ mẹ, ẹ wẹ. Kakabọ, ẹ khin mwẹ. Ne na wẹ, ne emwi rhọkpa ẹrọ ne ọ khian sẹ mwẹ, sẹ ẹmwẹ mwẹ vbe ekhọe wẹ. A wa ẹrọ vbe mwẹ. Uwẹ wẹ ọmọ hia ọmọ, ma miẹn ọmọ eso, emọ eso ni ru gha gha gha. Ni rhie, iran wa ru yeyeye yan, rhie aro wa rhunmwuda wẹ, iran ẹghẹ ọmọ ni biẹ, ẹ khian rhie ozan gu mwẹ. Ẹrọ ọmọ. Eni mẹ vbe ghọghọ ivbi ye wẹ, iwinna ni wẹ na. Vbe kherhe ke a rhie egbe vbe obọ ga. Ẹ oghe. I na ye te rhie egbe nẹ obọ, I na vbe mwẹ igho ne ọ khọkhọ la mwẹ obọ nẹ, vbene ọ la ga mwẹ obọ na. Ẹtin Osanobua. Ah! Emwa okaro ne imẹ wa rẹn wẹ, I ya kie ẹki ọkpa ne ọ kpọlọ nuẹn. Ẹmwata. Na khian emwi evbare na. U ya kie mẹ vbe mwẹ? Ẹghẹ ni vbe do a mwẹ store. Store mwẹ store ne te ẹgbẹ. Ẹhẹn, ne ọ khua o. Ew, u wẹ sẹ vbe mwẹ. Wẹ a tota emwa khian emwi lele uẹ. Eo! Vbene u tae na, u gha dia musọ. Isẹ o. U gha dia musọ, u gha dia winna zeki vbe obọ ga wẹ ni. Isẹ o. Vbene I tae erriọ khian ye. Isẹ o. Eo, u wẹ sẹ vbe mwẹ, u lodẹ vbe, I ka vbe ta na, erhu khian ya su wẹ khian. U lodẹ vbe ẹdẹ ne odẹ tua kọn ye ye, okhian na gbe okhian na mu vbe mwẹ. Isẹ o. U wẹ sẹ vbe mwẹ. Isẹ o. Ẹfe ne ọmọ. Wa ma vbe mwẹ. Wa tọ, wa kpẹ. Isẹ o. Okpia gha rẹn wẹ ya wẹ ẹse, okhuo rẹn wẹ ya wẹ ẹse, rhunmwuda ọmwa ne a re sọn ne okpia sọn ne okhuo, a i miẹn odẹ ne sẹtin la. Isẹ o. O, ovbi mwẹ, orhiọn mwẹ sotọ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Ah, iye, iyọ ni ya wegbe vbọ. Isẹ ya wegbe vbe mwẹ. Imẹ ya wegbe. Kakabọ, ovbi mwẹ, wẹ ẹgie afian ma fian. Iye, mẹ. Ẹgie afian ma fian. Rhunmwuda emwi kemwi ya fẹ. Vbe agbọn na, ọ ghe dan ne ọ khian sunu, iyeke ẹbe zukpẹ, ẹ i khian nọ ne uwẹ. U lodẹ vbe ẹdẹ ne odẹ tua kọn. Isẹ o. Ihu, enerhunmwu na ne ọ rre ọmwa ye vbe mwẹ. Isẹ, ye ya wegbe, ya wegbe. Ya wegbe vbe mwẹ ọmọ, wọ rhie oghọghọ mẹ, wọ rhie ọyẹnmwẹ mẹ. Erriọ ugbẹn vbe rhie oghọghọ ni mẹ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Ẹ o, u gua je na yi, eh? 5 minutes time, 10 minutes time, 2 minutes time, 3 minutes time, wẹ ni mudia khẹ wẹ. Eyi ma nẹ wa je sin. I sikẹ wẹ nẹ, sikẹ wẹ nẹ, u ta. A vbe rhunmwuda. I ma vbe, ah, God. Eh? U vbe na ma ni a fe vbe gbele ghan. Vbe na khuan emwi na yi. Do dẹ ban wa ẹko gu mwẹ aro wa. Ne iran do ya mudia ovẹn na. Ẹ gia mẹ gbe mwẹ, a mẹ a gbe mwẹ gine ma, I take it lightly with you. Osanobua mẹ. Ihiẹn isikẹ nu, ihiẹn isikẹ nu, ihiẹn, oh my God. Ẹ gia mẹ do gbe mwẹ gine ma. Ẹ gia mẹ do gbe mwẹ gine ma. Ne wa gu mwẹ aro wa ban ni, wẹ ni do mudia khẹ wẹ junction. Osanobua, vbe na khuan emwi na yi? Eh? What's the rubbish ni? Osanobua, vbe na khuẹn emwi na yi. Ah? Sister. Sister. I wa tuẹ wẹ, ma i vbe khuẹn ne mwẹ, I ma i yi mwẹ o. I ma i yi wẹ o. Ẹguila, de ke ma na i ka mẹ egbe. Ah, ma sẹ vberriọ na. U yi rre ẹdẹ ọkpa vbe ẹdẹrriọ na wẹ, erha gie ye ATM ya gie ọmwa, ATM card wẹ na de fua. Ọga nọ miẹn. Oh my God! Ẹfe. Ẹfe? Ẹhẹn. Iya, ẹdẹ Ẹguila wo wo, Ẹgui. Bẹghe. Egbe wa kan mwẹ, cabman ni wa tie sisi ọnsin. Ọ wẹ ni do mudia khẹ, ẹmwẹ wa je ne uwia de si ma miẹn cabman. Iya. Eh? 5 minutes, 2 minutes, I ma miẹn. Iya. Ha? Wa ghe te imoto vbe rria odẹ, ọ wa vbe gbọnmwa vbe rrian ye ugbẹn, sokpan wẹ vbe calm down. Ya tie ẹbọ vbe phone ma ẹ ma. Ọmwa ne ọ mose vbene u ye na, ma rẹn ke ne ọ gha tie ẹbọ. Call. Iyan, iyan, bros, iyan. Ẹdẹrẹ ọna wa call mwẹ, ọ ma i call. Ọ i da mwẹ, ẹdẹ ne wa i phone mwẹ ya wẹ pillow. Ovbi na do rhie mwẹ. Ẹdẹgui, wa de busy. Ọ si ẹ, Ẹdẹgui, ma tie wẹ. Ẹgui na. Ẹgui. Call. Ẹ, wa la rọ. Ẹgui. Ẹ, vbe u ya rrie na? Ẹ, mẹ rrie owa. Mẹ ko ede. Okay. Ọ ma, ya tie wẹ later, eh? Okay. Kọ wa. Number one ye gue wẹ. Oh, yeah, of course. I save ẹvbo dọ nia. Try no tie mwẹ o. All right. Wa ko, eh? Later. Ẹ ko, ẹ, wa yi tie ẹbọ nọ mwa o. Ah, ah. Vbene a khuẹn emwi na yi, eh? Ovbi rhunmwuda ẹre emwa na si na, I ma miẹn nian. Mẹ khian te do rhie imẹ ye uwu ovẹn na. Ya stress junction ni ghẹ dia miẹn cab ọvbe. Ma bọ khian la egbe vbe agbọn. Ẹfe. Vbọ khin? Iye, Imina. Ah? Ah, Imina. Imina? Osanobua. Imina dana. Ah. Ọni vbe hun Imina. Imina ne ọ wegbe wa na. Ọni vbe hun Imina. Ọ ya Imina ẹ. Dọmwa nọ, u wẹ nene Imina. Wẹ vbe okpia ọkpa, wa eva na sinmwi mwẹ wẹ, ọ na winna yan, nọkpa winna yan. Wa eva sinmwi, ọ na sinmwi obọ na, nọkpa sinmwi obọ na, wa khian do sọlọ mwẹ yi eva. Ẹ, wa ya ha yọ rre na. Ma vbe okpia ọkpa na sinmwi wẹ. Ẹ, ne kherhe. Wa eva, ọ na sinmwi na, nọkpa sinmwi dia, kherhe ọ wa kẹ ne ọ wa va yi eva, ẹ mẹ ya ha yọ rre. Akpọnmwẹ Osanobua wu a yọ rre. A wa wu a, Imina da ẹko ọmwa ye ẹrinmwi mwẹ. Imina nọ. Wa si ẹre, wẹ ugbẹn eso rrọọ, a wẹ na wa lu ye kherhe, Imina dan ghẹghẹghẹ, ọ do gha ladian Imina. Ẹ wa nọ, ẹ wa nọ, ọ kan, ọ kan okpia ọkpa. Kọ. Eni Imina eso ye. Wa Imina dan. A ghẹ gu mwẹ sinmwi wẹ rọ. Ẹ ra gbọnra kẹ ẹre de o. Kọ. Imina nọ, ma, kọ ide. Ah, vbene uwẹ ya, imẹ kpaegbe, imẹ rhulẹ a dee. Vbene uwa ya ha, ọhan i vbe tie a mu imẹ. Hello, Efe. Vbọ ye? Ẹdẹ vbe ma vbe kpọnmwẹ Osa. Ọ wa vbe vbe odọ. Hope you guys are fine. Okay. Ọma. Ne I wa need, wẹ ma yere ya miẹn vbe address vbe ẹdẹrriọ ni. They said ne uwa wẹ ye. Okay. Oh, all right. Ọma. Ne I wa need, wẹ ma yere ya miẹn vbe address vbe ẹdẹrriọ ni. They said ne uwa wẹ ye. Iya, iye te ne wẹ send ne ye, ọ nọ mwẹ de ti de. La I ma rẹn, a ma mwẹ send ne uwa wẹ. Okay. All right. Maybe one day, ya rre do tọ wẹ. All right. Okay. Ọma wẹ ya do. Astro ladian. All right then. Ẹki. Daddy. Lahọ, irẹn u ka try o. Ma understand. Ya travel vbe akhuẹ. Okay. First flight khian la vbe akhuẹ. I'll be going to Abuja. Custom money na, ọ ni tobọ mwẹ iran dee. You understand? Project ni gbẹn mu rre. Na okay. Ya gbe sẹ like 2 weeks vbene ima ya guan o. A company ọre ọ vbe obọ, owa ọre ọ vbe obọ. Wọn? Daddy, 2 weeks. Mo kpọ wa, ọ rre gun wa na 2 weeks. Well, everyone will be working now. Ẹ i ghe ra gualọ. Ya wa rre owa ma rhie evbare ya. A ọzọ ba nọ rre otọ. That's true. I know you can do it. Irẹn ne ọ vbe mwẹ amẹ te yo. A ọghe company ni alone. Ẹhẹn. Do na ghe wọ kpẹ mẹ te aro wa. Igho ra account wẹ na rre, igho lodge hotel. Okay? Thank you, Daddy. So, lao. Any person na offend wẹ vbe isi iwinna, ẹ van muẹn. Mọ ye otọ ya rre, tama emwi ne Daddy ghẹ ru. Okay, Daddy. Okay. Safe trip, safe journey. No problem. Ẹki, iye mwẹ na na. Kọye. Iye mwẹ. Kọye, bo wa ye. Imose mwẹ. Kọye. Ọbokhian mwẹ. Kọye. Kọye mwẹ. Kọye. Erha vbe iye ruẹ vbe owa egbe na ya. Iran ma ye. Kọye mwẹ. Kọye. Iye mwẹ. Kọye. Ee, girl ni mi gha khama na wẹ, ọ rhie igho mẹ, na wẹ I miẹn ATM card ọghẹ. Iran na ghi na. Ẹ o, Efe. Kọye. Uwẹ sẹ vbe mwẹ. Kọye. Uwẹ sẹ dẹrẹ vbe miẹn ne u rhie ne ovbi mwẹ. Sa vbe rhie igho nẹ ba. Ẹhẹn, a rhie igho mẹ ba. Efe. Uwẹ sẹ vbe mwẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Osanobua deba wẹ vbe mwẹ. Isẹ. Isẹ. Emwa na lẹ yi, emwa na wu ma, emwa na sẹ yi. Emwa na vbe ma nia. Kọ. Efe. Do you na like, you know, like handwork? Okay. Emwi na mẹ wẹ ghẹ aluminium. Oh, aluminium. Alumakoma. Nice one. But ẹ rre egbe free sha o. Ah, ah, mo gbe. Congrats. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Sokpan mẹ wa wo wa eva si wa khe gbegbe. U gba ọkpa wa eva wa ghe mwẹ. Ah, iye ru ta. Wa khe gbegbe mwẹ. Mama nọ fua mwẹ na ya khin mẹ. Ọkhọ gbe, a i lele fua. Igbose mwẹ, igbose gbose. Kọye. Ọ mwẹ nẹ wẹ wa ye mwẹ. Wẹ se ye. Ọ mwẹ. Kọye. Iyọnmọ. Efe. Gbe mẹ ghi yan gua nẹ nia. Ẹdẹ ọvbehe ya vbe rre, I do mu ya ru ima. Wa la rọ na mẹ rọ na. Ẹ oghe. Iye ne ọ vbe do, ọ ya ru uwa. Kọye. Ẹ o, kọ vbe mẹ. Iye. Emi. Ya do se ni dia. Ẹ ma ta vbe mẹ. Uwẹ se vbe mẹ. Kọye. Uwẹ se. Uwẹ se ọmọ. Ah, this girl. Oyi mẹ vbe do ya vbe ru uwa. Ye. Uwẹ se o. Iye. Emi mẹ. Wẹ miẹn nọ na ne uwẹ manage nọ na. Iye, wẹ manage nọ na. Efe, wẹ ya na rọ. Uwẹ se ọmọ o. Kọye. Ọrẹrẹ na ya wa ghi mẹ na. Na wẹ mu gbe. Uwẹ se, ya di gue. Iye, no, Uwẹ se vbe mẹ, uwẹ se, uwẹ se vbe mẹ, uwẹ se. Kọye. Uwẹ se. Efe. Ọma na. Ọhẹ ẹgbẹ. Wa ko. La wi ya do wo wa o. Eye. Uwẹ se, mo se mẹ. Eye. Ẹse ma gbe vbe mẹ. Efe. Ọmọ. Ọrẹrẹ wa. Igho na mẹ wa rriọ na, I ya koko ba ne ya wẹ freedom. Ọghe freedom. Mẹ koko yi tọ na, I freedom. Mẹ gha vbe rhie ba ẹre. Iye mwẹ ki boss ya. Wẹ mọ na ba ẹre. Ya te vbene I suẹ, but ẹ yo wẹ ya kẹ kabe kabe kabọ la. Ọ la, wẹ ya mwẹ, ọ yọ mwẹ igho na khin. Ọrọ egbe. Ayọ na vbe ba ẹre. Ma miẹn emwi na, ọna ẹrhu ni na nu emwi mwẹ. Gbe, a wẹ na sọnnọ okpia, sọnnọ okhuo. Ne ọ rhirhi miẹn ọnrẹn wẹ sẹ nuẹn. Why you connect me with people that matter? Kakabọ matter. Ni matter nọ rrọọ na khin. Wẹ sẹ mi. Kakabọ ọmọ nọ. Ọni ọvbokhan okhuo. Ẹ ma miẹn ighẹ eban. I ya ye rre ẹghẹ na wan dee. Ẹghẹ ne I na ru vbi, erha wa ye vbe nẹ. Iye, wẹ ni vbọ, mẹ rẹn wẹ ẹmwata ni. Rhunmwuda ọba ne ọ miẹn uwẹ vbe wẹ ye kẹ ne ọ wan sẹ na, ọ ye Mose mwẹ iran. A ma biẹ ẹghẹ na ru vbi. Wẹ a kpe Mose sẹ iran ma wẹ. Ovbi mwẹ, I wẹ ne ebo tie go slow, imẹ si ẹre ye odẹ vbe a. Okua vbe erha mwẹ gha ye obọ. Ọguọ nọ, iye ni, a ọ ghi mẹ gho a. Hey, oko, mẹ vbe gberra okpia ma tie. Ediọn nọ. Emwi wa je vbene ọmọ na mose na. U ye vbe mose ye, u ya re. Ah. Iye o, oyi mwẹ o, I yayi wa vbe ọre mwẹ. Oh, ah. Ọ sẹ ka ma wẹ khin, ma wẹ mwẹ ma ma ye. Imata. Ọmwa ne ọ wa vbe rẹn ẹse na ru nẹ ẹnẹ. Wa vbe ne I ya miẹn na na ghẹ ọdẹ rẹ, ọ ta wẹ, ah, erriọ nọ, ne ima wẹ wa ya kan sẹ. Emwi ọ tie mwẹ na do gie uwa vbe ya na. Ọ ya rre na. Ọmwa, ọ rhie ma mwẹ wẹ, a ru ẹmwẹ ọmwa vbe uwẹ, ọ rrọọ orhiọn. Ọ ye mwẹ na miẹn wẹ okhuo ne uwa ya yin nọ. Eye. Ọ ye mwẹ ne ọ gha ru mwẹ. Ọmọ, ẹ sẹ ta. Ya mu ọmọ uwẹ. Wa. Mẹ ọma, ọse, a ke la. Ọmwa vbe ne vbe miẹn ọse ọvbehe ne ọ vbe mose bọ na vbe do tuo mwẹ, wẹ do vbe tie ọna mọmọ, mọmọ. Ọna mose gbe. Ẹgbẹ ye. Ah. Ọma. A do kha vberriọ. Erika. Efe, kọ, bọ khian. Kọ. Wẹ sẹ. Koyọ. I hope odẹ ma lọghọ wẹ. Ẹ, odẹ lọghọ wẹ ọkpa. Kọ. Ta yẹn nọ wọn. Ẹ gboko, I wa ma. A wẹ ta vberriọ ni. First time wa rrie owa mwẹ, u wu wan yọn, ẹ yọ na. Eh? You understand? Iran wa ni ikpia na miẹn na, ebiẹ wa wọn. Ni rhie ebiẹ rre na. Ẹo, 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 ẹ gboko, mẹ wa ko zin, mẹ wa ma de okay. Efe. Ẹhẹn. Emwi mẹ mẹ ya nọ wẹ, u ye school? Ọghe school nọ rrọọ ni ma wa ye fo. Okay. Iye mwẹ manage struggle. Ọni ya fẹfẹ ne ọ ya train mwẹ ne I miẹn na ru exam SS3. Okay. I ru ọghe SS3 nọ, ma do ghe emwi condition ye. Ọ ya mwẹ ya suẹn a learn iwinna aluminium ni learn na. So, enọ ẹmwata nọ rrọọ. Ọmwa ne ọ ma da mwa, ọ ye na vbe ọtiọnmwa, so, e khian sẹtin to ghe ma wẹ. I just need to be open to you. That's true. Vbene u miẹn ima wu ima ni vbe ẹdẹrriọ ni, ọ ma wa easy ne ima rre, ọ ma ye ma wa struggle, yeah, ma struggle, but mẹ ma balance vberriọ. I understand. Due to vbene I ya rre vbe ẹdẹrriọ ni, there we will manage, but God will make it easier for you guys. Amen o. Cool. Any result you will go where? Ọ gu iye mwẹ. Okay. Iye mwẹ da yi. Okay, no problem. Nevertheless, I will talk to my father. Ya nọ, do a meet ye result SS3 ni ya winna office ọghe. Yes. Wẹ sẹ? Wẹ, te mẹ wẹ sẹ. Ẹ, mẹ ka gbe erha mwẹ guan nẹ. Ẹ gbe guan nẹ, I will let you know. Wa, u ye zẹ ne mi ladian unu yeye. Ọ ma zi wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Kọ. Kọ. Ẹfe ne ọmọ. Ọbọ khian vbe ihọn, goda kere nẹ, bẹghe, iran gha ye ẹvbo dọ vbe mwẹ. Nọkhua mi la so ye. Ẹmwata vbe mwẹ. Mẹ guan. Mẹ sẹ evba. Ne ọ ka rọrọ, ọ tuọ mwẹ ma wẹ tu de na. Wẹ ni rẹn wa. Na zara sẹ wẹ ni ya rrie ayọn gu mwẹ nẹ ra na wẹ. Ao! Eida. Mẹ ọ da yọn. Mẹ a dobọ a da yọn ma wẹ. Ya ye egbe vbene okhian vberriọ ye na wẹ. A vberriọ vbọ ne gbọ. Ọmọ khin mwẹ, emwi mwẹ. Ọ na mẹ ya kha ẹmwẹ uwẹ. Ọ zẹ ta ta ta, ẹke wa kpa. Ọni ya rrie biẹ rre. Ẹ na wẹ, ẹ o, mẹ ọ da yọn mẹ wọn. Ọ rẹ, okay, ọ vbe ne gui o. Ọ wẹ de te iye school a. Na iye mwẹ vbe hia vbe obọ ẹsẹ, SS3, iye sẹ ke a na. Ọ wẹ ya, ọ wẹ ye mẹ vbe nọ khian ye vbe kọ mwẹ. Deghẹ irẹn na gu erriẹn guan, ne do a winna ẹse winna erriẹn, deghẹ I gha khuẹ. Ah! Mẹ ne khama wẹ wẹ sẹ o. Ọ wẹ ye kpọnmwẹ irẹn o, irẹn ka gu erriẹn guan na. Wẹ a ta gha dẹ unu yi na, ẹse nọkhua ẹre nọ. Oghọghọ ni mẹ ya die owa. Ẹfe mwẹ. Mẹ ma, I ma ghi a rhie obọ yọ ni. Rhunmwuda, wẹ ghẹ ya winna vbe esi iwinna erha. Iwinna obọ ghe uwẹ ghi vbe, iwinna lumakọ ghe uwẹ ne uwẹ wẹ ghi vbe. Wa ghe wọ ni. Iyo, ọmọ mwẹ a rhie owẹ yin, ẹsọn rre. Wẹ ẹ o. Iwinna uwu officer kha na ne si na ho ọmwa. Kẹkẹ vbe iwinna lumakọ, ivbi ẹre gha bu uwa fo ni mu, a ya hin, ya ru mu, wa ni ya ba vbe egbe. Deba iwinna office, de mu ẹghọ ma sẹ. Iwinna lumakọ iwẹ obọ nẹ. Ẹhẹn, kugba kẹghẹ ni igho vbe asọn obọ, iye te vbe kie evba, ima dẹ ne ima miẹn obọ, ẹmwẹ ne ya winna vbọ. Mẹ te wẹ dọ wa zẹ vbe iro ne erha mu igho nuẹn ne u ya kie ọghe otọ ọgọ. Iye. Ẹse ovbi ẹre khian ru mẹ, ọ ma khẹke ne I do a zẹ mwẹ yọ ọvọ. Nene iwinna isi iwinna erha ni, Osanobua ne erha gele kue yọ. Ẹhẹn, mẹ vbe sẹ egbe nẹ, yo ni vbe a winna wẹ esi, esi vbe a ho mwẹ. Nọ o, Ọmọ vbe mwẹ a do kha vberriọ, ọbọ khian. Nọ o. Kọ vbe mwẹ. Oh, Eki. Daddy. Vbe office ya vbe a ye, ya travel na. Ọ vbe a ma. Okay. E Jeta Nigeria PLC, iran ghi supply goods ima nian. A ma mu rre o, ọ wa khuẹ. Ọ wa khuẹ. And ọ na ye emwi igho worry mẹ. Wẹ ne ima rhie igho nii. Ẹ ta ọni na cha sa igho nii nẹ, ne iran ota ẹfọn kpa. No problem. Emwi ya suspect ima ni. Irẹn vbe manager mwẹ, iran mwẹ hidden agendas. Kabọ. Iran eva mwẹ vbene iran ya behave ye. Wẹ? Manager ni gbe ma ka ọkhọ ni. Rhunmwuda ni hin nian. Rhunmwuda ni hin, mẹ vbe tama ẹn wẹ company mwẹ ghi guae. U ma understand? E company mwẹ ghi guae because ẹmwẹ te wa rhunmwuda lele vbe company mwẹ. At all. So, vacancy rrọọ nẹ. Okay. Ẹhẹn, Daddy, ọtẹn mwẹ ọ ma kpa ni, ọ ni rhie enu employ. It's no problem, but akhuẹ mẹ as office, iran na rhie sack letter ne manager. U ma understand? Ya rhie sack letter nene nia, u tie nene ọmwa rre. A i nene ọmwa, u ka bọ ọmwa. Ọse mwẹ kakabọ wa nọ, he's a nice person. Ọse wẹ nọ. Okay. They know the qualification about the education. They, what is his qualification? Daddy, SS3 certificate ọ mwẹ. What problem wẹ? Eki, what is your problem? SS3 result. The position of a manager. Okay, I give a beer parlor. Wẹ ne ro, wẹ ne ro, wẹ na de mi na employ gbọn mi, wẹ ne mi wa. Daddy, ọse mwẹ na is a nice person, straightforward person, no. Keep quiet. Wẹ na de mi na employ SS3 certificate office mi as a manager, wẹ nọ mi mi wa. Daddy. Security nia. Daddy, bu ẹna ọ ya gbe wa, mi wa like ẹ. Ye vbe na ghe manager ne ọ ma na nọ zun ta na. Ye vbe na ghe nọ na. Eki. Over my dead body, what do you make this? Daddy. Are you deaf? Wa employ o. Wa employ boy na. Ya employ. Wa employ. Wa wo to boy ya employ. Okay? I'm telling you, I'm to know what we are employing. Are you the owner of the company? Yeah, that is so many. Why employ? Uzifane. Eki Uzifane. Ọ ye vbe gbe ọkẹ ju ya rhie emwi kherhe nuẹn na, Ijuẹke ni nọ miẹn na. No problem. Owa na ma ẹwẹ yi. Daddy. Eh? I wẹ ne I do khama wẹ resign. From where? Why not resign? Where? I will resign. Eki, I ain't even done thing for me. Why would they no resign? Me ma ka employ wẹ. Because you are my doctor, I only want to company me. Daddy, I wẹ ne I khama wẹ, I ghi winna ọda wẹ. I ghi winna vbe company wẹ, egbe guọ mwẹ nẹ. Ghe, me ma ka vbe employ wẹ. I ma employ wẹ. Because you are my doctor is the reason why you know when I wanna leave me. U ya resign, u ya resign, u ya gbẹn ebe. Wọ́n. Ọmọ mwẹ, u resign, abọ la wẹ gbe. Vbene u resign, vbene u resign, u vbe rhie ya oye vbe ne ọ rre owa na rre. U vbe rhie evbare, account ni kie nu, I block ẹre. You will not have access to 1 naira. Ewe, baba, ọ la wẹ gbe. Emwi mwẹ, ọbokhian emwi mwẹ. Kọmọ, kọmọ emwi mwẹ. Iran ya gberra ya. Ọbokhian. Iyan ye. Ẹgboko. Uwẹ dẹ tota. Ẹ o ye. Ẹkẹ ọ ya ota. Ẹ o, ẹ o ye, ẹ o. Ẹfe ru owa. Ẹfe. Ẹ ru owa, emwi ọ rre iwinna. I te call ẹ nẹ dia dee, ne ọ ba ghẹ ma you always switched off. Emwi ne dia ni vbe ota wọ ke iwinna die owa. Ọ na mu phone rẹn fua. Eya. Ọ si ẹre ne ọ ma na yo. Okay. Ọkọ vbe mwẹ. Iyan ye. Iye, ọ gha rre, khama ẹre wẹ I sẹ emwa na. Akhuẹ, ya dọlegbe rre ni do ghẹ dọ, dia vbe owa. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ, wẹ sẹ. Iyan ye. Kọmọ. Wẹ do. Ela wẹ ra vbe ilu Ẹdo. Iyan ye, khian zẹ kẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Amen. Daddy, sẹ mẹ o. Daddy, sẹ mẹ o. Ẹki mi ọkugbe gun wa sẹ mẹ yi mobọ. Ọmọ ẹni a sẹ mẹ rriọ. Ẹki, wẹ yi winna. Abi, u yi winna. There's no problem. Bẹ́ẹ̀ni, u vbe yi winna na nian. Wa na mu egbe ne ọ ya kpa owa na rre. Vbene ọ na miẹn wẹ egbe a si kpakpa na, ovbi a si ẹn, eni ju ẹgue ya fẹfẹfẹ, ju ẹ ma wẹ ni. Afianma ẹrọ, afianma ẹrọ, problem ye rọ. Eni mẹ yin wẹ, wẹ ma ku ẹ, do wẹ ni kpa owa, ya kpa owa rre. Ya kpa, uwa kpa ni mẹ na mọ nẹ ne owa ye, ya kpa. Ya te wẹ mama, ya te wa. Uzi tu mi ọnẹki. Eru wẹ wẹ za ọmọ eru wẹ. Ọ wẹ so, if at all wẹ na rinmwian mẹ ni, mẹ na wẹ mẹ wẹ, wẹ ma sẹ ne ọ rẹ ni mẹ. Ọ wẹ rhunmwuda ọnii wẹ. I ma rinmwian wẹ dọ, mẹ ma rinmwian wẹ a, I ma rinmwian wẹ. Ọma, de ọghe ni nọ ni mẹ wẹ do ya mwẹ problem. My only doctor. Wa ru tie nene boy gun. Gun ye dọ mẹ ti ni ni. Gẹgẹ, iwe ni khama wẹ, ke uwẹ ke ra, wa i khian sẹtin ladian, I ma họn wa dẹ, wa i do khama ukpa ọkpa ni mẹ mwẹ, ovbi mẹ, wa wu wa do miẹn mọmọ ni, ẹ ti sunu. Iwẹ ẹ ti sunu, ukpa ọkpa ni mẹ mwẹ, ọmọ ne ọ rhie oghọghọ ni mẹ, ovbi mẹ ọmọ ni, oko, wa vbe khian na, uwa kere. Madam, dọe. Uwa kere. Dọe. De ne u van nọ yi. Wa van nọ ba vbe kita nọ biẹ ọkpa. Hell. Amata. Sama mwẹ erhunmwu igho ne ọ hin ne erha vbe rhie nuẹn, ne ọ pay wẹ off. Ọni mẹ. Yes. Igho ọkpa ẹrọ na khian sẹtin ya dọmọ. Igho ọkpa ẹrọ vbe agbọn na ne ọ sẹ ovbi mẹ ni, a wa wa. Pay you off. We are going to pay you off. I ma pay wẹ off. Vbe gba efe ne ọmọ nọ. Yes. Ẹ, efe ne ovbi mwẹ ni. A wa ima vbe uwa. Ẹ ima vbe uwa vbe ra. A vbe gbe. Igho wa. A vbe gbe. Ẹ ima vbe ra. A vbe gbe. Vbe ẹvbo na. A wa miẹn ọmọ ni. Iye, Emina. Ah? Ah, Emina. Imina. Osanobua. Imina dana. Ah. Ọni vbe hu Imina. Imina ne ọ wegbe wa na. Ọni vbe hu Imina. Ọ ya Imina ẹ. Uwẹ nene Imina. Wẹ vbe okpia wa eva na sinmwi mwẹ wẹ, ọ na winna yan nọkpa winna yan. Wa eva sinmwi, ọ na sinmwi obọ na, nọkpa sinmwi obọ na, wa khian do sọlọ mwẹ yi eva. Ẹ, wa ya ha yọ rre na. Ma vbe okpia ọkpa na sinmwi wẹ. Ẹ, ne kherhe. Wa eva, ọ na sinmwi yan nọkpa sinmwi dia, kherhe wa ke ne wa va yi eva, ẹ mẹ ya ha yọ rre. Agbọn Osanobua wu ayọ rre. A wa wu, Imina da ẹko ma ye ẹrinmwi mwẹ. Imina nọ. Ẹ, ko yo. Vbọ anyway. Ne wa Efe. Efe, Efe, okay. Even ne wa nene wẹ, I ma understand every other thing. Ovbi mwẹ gu mwẹ guan nẹ, I ma dekẹn wẹ. You understand? The thing on river, I cannot employ you as my manager because you are a school cert. You understand? Emwi mẹ khian ghi ru, ne mẹ ke na miẹn te employ wẹ. Ovbi mwẹ gha rhie the position of manager. You will now be my supervisor. Ah, ah, epa wẹ sẹ. Daddy, wẹ sẹ. Supervisor ya mẹ ti ri wọn. Wẹ sẹ, sir. Because you are a school cert. Problem ẹ rọ. Wẹ sẹ, sir. A problem ẹ rọ. You understand? Emwi ọkpa ne ọ ghi kẹ ye na wẹ, wẹ I ma wa rẹn emwa ne ọ mu obọ rẹn wẹ, ovbi mwẹ rẹn wẹ. Ya ọ ni miẹn parent wẹ, erha ọ, iye wẹ. Epa, epa, ọ ghi ra mwẹ ne ọ rrọọ nọ, ọ ni sẹtin possible because, sokpan iye mwẹ ne ọ rrọọ, iye mwẹ a lele ẹre. Okay, ne ọ rhirhi vbe, at least, a vbe họn ọmwa gie ne ọmwa. In case of any eventuality, at least, a vbe miẹn wẹ, ah, iye ghe o, you understand? Ẹ nọ. Okay, congratulations. Wẹ sẹ, Daddy. Congratulations. Wẹ sẹ. Okay, problem ẹ rọ. Okay. Kọye. Iho, efe mwẹ, efe mwẹ. Erẹki. Ọ wẹ iran rhe winna mẹ vbe si winna wẹ. Ẹ ma ta mẹ. Ẹ, ne kherhe o, I na ghọghọ. Sokpan emwi ọkpa nọ I vbe ta lele. Ọ wẹ, a i ke miẹn wẹ ya suẹn nene iwinna. Ọ wẹ ne I tie ruẹ rre. Ọ wẹ keke rẹn vbe ye ọkpa vbe emwa mwẹ ro. Ẹ na ọ gha ghọ nene, ọ wẹ ne iye mwẹ mu egbe ne ọ ya lele mwẹ, ọ na ọ gha tama ẹre o, ọ vuọn tua wẹ na mu egbe. I wa lele uẹ mwẹ, ọ ma. Ọ wẹ sẹ igho okpia ni. Ọ wẹ iran wa rre iwinna nọ. Irẹn rhie ni mẹ nẹ. Ẹ o, Osanobua wẹ sẹ. Ẹ wa nọ. Sa wẹ sẹ. Vbene ikpọnmwẹ ni vbe kpọnmwẹ ovbi ẹre. Kakabọ, wọn miẹn emwi mwẹ. O, wọn ohan ni ma ma. Na ta rre. Ẹ o, ọ ma vbe mwẹ. Da, a ghi mu ya khuẹ. Ẹ, ẹgbẹe da khuẹ. Ẹhẹn, da khuẹ ne ọ ma yo. Ya lele ẹre yo mwẹ. Dema, dema, sunu. Ẹhẹn. Ọ wẹ sẹ o, okpia na o. Efe, congratulations in advance. Wẹ sẹ, ẹki ẹtin wẹ nọ, ẹ wọ sẹ, ẹtin, ọ wọ na ye. Ẹtin Osanobua nọ ẹtin. Ẹ kpọn Osanobua keke na kpọn. Ọmwa, ẹ Osanobua dire. Ẹ ma ta ni khin sha. Wẹ sẹ kakabọ. Ọ. Iye o. Ẹro wa rrie ẹki. Wẹ ra kota ya ye ẹki. Okay. Ẹ wẹ ma ye kẹ ọkpa na. Ẹ o, mọ wo wa khọ re. Wẹ ma ye, ma ye na tẹ. Ẹ ma ta nọ. Ẹ, ayen ne ẹ rhie nuẹn vbọ. Wa vbe so. Erhunmwu hin ma rẹn yin. Ẹ gu se. Ko yọ, erha vbo. Ẹ, wa bọ khian. Ẹ, pardon. Adọmọ. Iyan o. Dọmọ sa. Adọmọ. Madam, be wa. Dọmọ sa. Mọ wẹ ne ọ nẹ mwẹ wẹ rre. Ẹ, oge baba, dọmọ. Ẹ, vbe ọ vbe, I na wẹ at least ọmwa na vbe rre iwinna na, avbe family ọghẹe. Ma understand, a rẹn vbe ẹdẹ biẹ ne ebo tie insurance. Ẹ, oge. De emwi na vbe a sunu, u vbe miẹn ọmwa ọkpa vbe ẹgbẹe ọre vbe talọ ma wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Ẹ i miẹn ọghe ọ si ẹe. Ẹ nọ, ẹ i miẹn ọghe. Sokpan ọ na wẹ, erha irẹn khian miẹn obọ ya rre. I na wa ru iye nọ ne ọ vbe nẹ emwi iye rre. Vbọzẹ ne erha ma na i vbe miẹn obọ ya lele ovbi ẹre rre? Epa dọmọ, dọmọ sa wẹ ẹse, dọmọ baba. Ovbi mwẹ na, na wẹ I ma lele ẹre ẹre nọ, ọmọ na, I rẹn wẹ ẹ khian ye ekhue mu mwẹ. Ẹ vbe ye ekhue mu wẹ baba, rhunmwuda I ha awọ ọmọ ni biẹ. Dọmọ sa. Ovbi mwẹ na ghẹ ẹfe ilẹbọ, ọkhọ ne ọ ke ma gha rrie eko. Afianma i gu mwẹ vbọ baba. Dọmọ. Na wẹ I ma lele ẹre nọ. Ẹfe ilẹbọ. Ẹfe ne ovbi ilẹbọ. Ovbi ilẹbọ wẹ biẹ na? Ovbi ilẹbọ ẹ ni ra. Ọ ye ni ra. De ilẹbọ ne ọ biẹ ẹvbo? De ilẹbọ ne ọ biẹ ẹvbo? Sokpan ọkpa nọ ni khian gi mẹ ta, ẹfe ne ovbi mwẹ, ọ gha sẹtin sunu yọ. Ilẹbọ ne ọ biẹ. De ilẹbọ ne ọ biẹ uwẹ vbọ? Epa, okha kherhe. Ilẹbọ ne ọ gha rre Sazuwa Street vbe Ikpoba ẹre. Ọre ra sokpan nene ọ khian dee, I ma ghi miẹn. Okhan gha lọghọ mwẹ ẹdẹ nii, ekọ ni I rhie obọ zẹ da mwẹ. Ẹ i ya kpa vbe owa, I na lẹ vbe owa rre. Okhuo na ni ghi tie ẹre ye mwẹ na, ọ i do ya mu mwẹ. Koko mwẹ kẹrẹ ne a dee. Ẹfe. Ọkpẹn mẹ uwẹ ọ ne u ya die na. Ṣebí u tu rhie azẹn. Uwẹ rhie azẹn, azẹn ne mẹ ọ kpe uwẹ re. I na wẹ ne u họ ukpọn siẹn, ọ na ukpọn ne uwẹ họ. Ọna, vbene ọ sẹ na. Vbe u na igho vbe mwẹ ghẹ ki ọ ye school vbe akhuẹ. E uniform ghẹ u ma họ ẹre, na ku eviọ na ukpọn na yọ, u ma họ ma wu e uniform na ọ khian họ. Ọ wa ma, ọmọ ne ọ wu ye vbiẹ, ye vbe vbiẹ. Ima na, ma miẹn uwu ovẹn na, u khian ye vbe ne iguẹ na u khian ye, until ukpọn ni u finish ẹre. A na miẹn wẹ uniform ghẹ ovbi mwẹ, u na vbe ọ ma ka, I rhe gbe rre punishment ọ vbe rhie nu. Mẹ na miẹn uwẹ na, uwẹ tu wẹ yẹn họ ni. Wẹ, vbe u na wẹ tu hẹn miẹn ni. A ye la owẹ mia. Uwẹ ni yọ wa san na, a ye la owẹ mia. A ye la owẹ mia. Vbene uwẹ na wu tu ẹzu tu vbe họ ni, eh? Ye igbu ẹre ne ra ere, ọ ki winna rọdọ vba wẹ. Duhọn, wa danmwẹ ghe, I na yo asan ne ya fian wẹ họ rre. I na wẹ uwẹ na, wẹ wẹ te, ivbi kan gbẹn do hẹn mwẹ. Ye vbe obọ da duhun. Mọ dan. Wa miẹn miẹn o. Egalọ ni na di, ọ na de. I ra yo asan ne I ya mu ulu egbe hia. Mẹ na miẹn wẹ wẹ te emwi ka gban wẹ họ ni. Wa miẹn emwi ne iran ru ẹdẹ nẹ na. Ukpọn ni ẹhọ fo. Ẹ gie uniform ghe gie ka. Wa miẹn to ta tọlegbe, to du wan tọlegbe ẹdẹ nẹ na. Mọ ye. Mọ dan. Efe. Efe. Wa rrie. Ọmọ, bucket amẹ ni rrie. Ya ya khuẹ ne u je school. Akhuẹ? Ne u rrie school? Otọ ni wẹ ukpo wẹ wẹ kpẹ nẹ. Vbọ siẹ? Emwi rhọkpa. Ọ nọ gua akhuẹ ne u rrie school. Ẹ tu akhuẹ. Iye, wa ke school. A ke school. A ke school. Uya. Uya, uya, ke school ya, uya kpotọ. Otọ ni wẹ ukpe ne ọ gbe a die ma kpẹ. Wa khuẹ wa rrie school. School gbuẹ vbe agbọn. Wa i wẹ nẹ, otọ ne u ya kpẹ. Duhọn, I gha miẹn una wo wẹ hin, na ye to tu rrie school. Ayo hian wẹ ya kun ima. Ọmọ dan. Ovbi azẹn, ovbi ọmwa ọbabe. Azẹn ni iyuẹ rhie nuẹn ugbẹn ko ne ọ biẹ ọnii. Ọ ne u do ya, ne u do lo owa na. Wo ghi iyuẹ i khin. U do wu. Sẹ na gbe obọ nẹ. Obọ wa na wọ mwẹ nẹ. Ya wa kpa, wa zuzu la wa gbọn. Osanobua suẹn mwẹ. Pastor. I have this one. Okay. How much your father? Ah, u ma rhie igho mẹ? Abeg, it's just today now, we never eat. Ah, ah. Na you go help me with this one just now. Ah, ah. U tama mwẹ ba u mwẹ igho, I khian nuẹn. I for no say, I for no say. Dem no dey do something like that. Ẹ wẹ gbe mwẹ rriọ. I no say. Abeg, no vex. U wa mu bread ne u ma vbe gha, u ma vbe ghi ye ke uwẹ u mwẹ igho gba kan ugbe yọ. I no vex, na hungry person. Ah, ah. Dem no dey do something like that. Abeg, dey go, dey go. Ahian. Come. Na vbe na vbe make it dogo, na wa vbe do mu lele mwẹ na. Wa dẹ. I buy two coke and one biscuit. Oya, igho mẹ, give me money. Sir, abeg, I no get money. Ah, I no dey hear you talk loud. Wetin you talk? I no get money. You no get money. I khian. U vbe rre vbe ẹdẹrriọ, u wẹ ne I vbe mu bread, vbe pure water nuẹn. U kpa ya gba kan oyan nọ, ẹvbo ọmọ ne ọ ma rhie vbe ẹdẹ na ya biẹ wẹ. U ghi vbe rhie ọnii fo nene, u vbe wẹ egbe vbe dee. Wẹ ne I vbe mu coaster vbe Pepsi nuẹn, Pepsi, u ni gha na ya ke Pepsi. E Pepsi vbe ẹghẹ na 200. La khian, I khian. Iran gie wẹ ne ọvbokhan na o. You wan come kill my store? Na you know the way I take do this store? Abeg, abeg, I use God beg you. Dey go. I no dey sell. Oya, lele gu mwẹ, abeg, iyeke, we hiẹn kue rhunmwuda. Ahian. Ah, iran gie wẹ bu mwẹ rre a. Dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. Ọ khian vbe odọ, iran gie rẹ. Ah, ah. Erha emwa na gbe wa ye iran vbe ẹwu iran wa, ọ wa winna ghi eke, vbe winna ghe ọdaro. Imagine, u rre vbe ẹdẹ ne u rhie bread, u wọn pure water. Ẹ na ne u wẹ egbe dee, e Pepsi vbe coaster. Ne u rhie ru. Wa gbe ohun dan. Ihiẹn ni hiẹn. Ẹ o, ọvbokhan na, lare, come. Pastor. Ẹhẹn. Na so so waka, so so waka, na you dey waka. Mẹ miẹn uwẹ, mẹ miẹn uwẹ vbe owa, dido dekun wẹ vbe owa. So so waka, so so waka, so so waka, na you dey waka. Wẹ vbe owa? Eh? No, I no get house. No, I no get house. You say? Say I no get house. You no get house? No. I tell you, na una be people wey dey come, make dey say come this our area, make dey come dey thief. Usun wa wa no, a we ma wu. You be thief. No, me no, I no dey thief. You say? I no dey thief. Where your house come dey now? I no get house. You no get house? No. Iya, me gbe mi ana wa gbọn. You no get house. Mama, Osuaje, follow me. Help me carry one. Thank you. Let's see. Boy, anyway. Efe. Efe. Women na women je. I get. Ẹhẹn. If you can't get, do wẹ gele vbe ne uwẹ ta ni. Vbe ọ ye uwẹ ya suko, ya suko rre ẹwu na kpa wa rọ wẹ gbe, ne I wa yan rẹn wẹ. Ne u kere emwa do a dẹlẹ emwi mẹ, emwi ne uwẹ dọ ẹkun ẹtu rhie igho mẹ. Ah? Wẹ, vbe uwa ye? I no wan go back to that house again. You no wan go back to that house again? You no wan go back to that house again? Why? The way my papa wife take dey treat me, I no like am. No even dey give me food every day, so so beat beat. Eh? They see that kind person. No. Efe. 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 Baba wẹ. Ah, epa na wo, vbe na mẹ wo, epa na. Epa na wo. Iye suẹn, mẹ suẹn ni, kama na mẹ suẹn ni, ẹ ba ye. Ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Ovbi mwẹ nọ. Ah? Wẹ rẹ. Ah? Wẹ rẹ fe? Mo ilẹbọ. Wẹ ilẹbọ. Ovbi mwẹ nọ, he's my son. What the hell you hear now? Usẹ na ro nian. Ọ na vbe sa vbe ya manage vbe na. One five. Wa na gba mẹ. Wa wẹ ne I dẹ Maggi a, wa wẹ ne I dẹ. Ya dẹlẹ emwi ungọnmwẹ kherhe nia. I ga iro wa na vbe ziga, na vbe tẹn ba yọ. Udin. Iye one five ya le evbare, ne a diga, ne a de ne emwi one five. Vbe na miẹn wẹ nẹdẹ evba na 800 na kẹkan vbe rhie mẹ. I na vbe manage ẹre, ne a miẹn na hẹn vbe ni ta. Ẹ ne ọ na rhie one five rre. Ah? La rhie igho mẹ. Ẹghẹ, ọ do akua igho ne ọ ma na ye ọmọ bọ vbiẹ na. Miẹn le, rhie igho mẹ. Emwi rhọkpa i ghi gue mwẹ vbe ẹkpo, lahọ, manage. Vbe ẹghẹ ne u ma mu egbe ne uwa ladian nẹ, u ma mu egbe ne uwa yo ehiehie, rhie igho, u ma rhie igho mẹ, u mwẹ kurhie vbe na. Ọ vbe sẹ vbe iran na nẹ a? Wẹ lahọ. Rhie igho mẹ, rhie igho mẹ rhunmwuda wa vbe ni du nẹ vbe gba ma, wẹ vbe na u rhie igho mẹ, ọmwa ne ọ ma rẹn unu mwẹ nẹ ebo yẹn egbe mwẹ o. Nẹ ebo yẹn egbe mwẹ, wa, ọmwa ne ọ wẹ ne do bu ọdẹ, u rhie igho evbare mẹ nia, rhie igho evbare mẹ. Sẹ ni, wẹ mẹ ghi ma levba li oko wa na gberra. Uwẹ vberriọ. Uwẹ ghe ma li oko wa na gbe ọmọ ni a ma. U na diri one five mẹ ovbi na ni a levba ẹre. Eh? Rhie igho mẹ, hẹ. La wẹ si mẹ, a bu wẹ a wẹ ni mẹ na miẹn na. Eke ni ye na, wẹ kẹkan hia khian. Ah! Ọ wa ma. Ọ họn wẹ ye uhunmwu ya khian sẹ ke u rhie. Ọ ma kan mwẹ. Ma miẹn igho u rhie rẹ one five na. Ọ na gba ẹre ni mẹ a ye. U ma miẹn ọmọ ne ọ ma ne u gu bi ẹghẹ sẹ. U wa mwẹ vbe orhiọn wẹ evbare rrọọ nẹ dẹnẹ na. Ku ẹko wẹ, ẹko amwẹ wa khian vbiẹ. Ọ na gba ẹre ni a ye. Dun. Owẹ ghe mẹ, owẹ ghe mẹ ne u biẹ ghe ẹfe, u wa mwẹ vbe orhiọn wẹ, evbare rrọọ nẹ dẹnẹ na, ku ẹko wẹ, evbare rrọọ ne uwa mwẹ, ẹko amwẹ wa ya vbiẹ, ọnọna na ọ gba ẹre ni mẹ a ye. Dun. Lahọ, ah, owẹ vbe nọ. Mẹ, mọ biẹ ọre, mọ biẹ ọre. Lahọ, I khama wẹ nẹ, ọnọna na ọ si mẹ a de evbare ni a ye vbe na. Wẹ vbe owẹ wa gualọ ke wa na rhie evbare, wa gualọ evbare evba da. One five. Wa na yin mwẹ na. Anu yin. Iwẹ wẹ ye ye winna ye rhie igho agbọn ne ọvbokhan wẹ ya le evbare. One five. A khuo rhie 500 naira rẹ, ne a le evbare rẹ. Obọ mwẹ gẹgẹ ye uwẹ pot nọ nuẹn. Do momo bẹrẹ koko nuẹn. Do kpọkpọ na. U mẹ vbe mu. A mu obọ la kitchen na do a mu ihiọn eke mu ẹre yi. Ha? Avbe tenant ne iran mu emwi ọmwa ni, iran ho ne a rhie eke ne iran na rhie. Ah, Wa zẹ owẹ die viọ viọ, wa vbe zẹ owẹ ne werriegbe, wa rrie school ọgha vbe ẹki, u ya rrie ẹki school. Mẹ ne wa vbe ke iwinna dee na. Iwinna ne ọ khuọnmwi ne ọ ma ma ne iwinna. Ne ọ họn nian, ọ ta wẹ irẹn ke iwinna, da wẹ iwinna agbọn yo. Iwinna ne uwa jọrọ nẹ, a miẹn ikọbọ miẹn ikpinna obọ wẹ. Uwẹ, iwẹ ya vbe wẹ vbene vbe owa, I vbe kpa rrie school, I ya rrie ẹki ke school. Na miẹn wẹ, odọ ọkpa, kene school ẹki ye, odọ ni ẹ wẹ vbe la rrie iwinna. Oya ma gu ya stop eva ne u rhie ọmọ ke school gu mwẹ. U na dee, u na dee. De ne uwẹ i ru vbe owa sin, ne uwẹ, ne ọ ma na kẹ wẹ ya rrie school ọghe vbe ẹki, mẹ ya rrie agbọn ẹre yọ wẹ mu hẹ a rrie ẹki ke school rre. Vbe na miẹn wẹ, evba ni wẹ lade, eri wẹ yi a. Vbe ku wẹ ne ọ wa so biẹbiẹ emwi ana. Hi Osanobua, lahọ, vbene uwa dee ni hẹ, vbene uwa dee wẹ, ku a la wẹ, vbene uwa rhie ọmọ gu mwẹ. Hẹ. Mẹ na khuẹn emwi yi. Mẹ na wa vbe ke iwinna dee na. U gu mwẹ vbe la owa kpa mẹ sa wọn nẹ. Da mẹ ne u sa yọ wa wọn, ya rhie ọmọ gu mwẹ, ya rhie ọmọ ke school. Wa rhie. Wa rhie. Ẹ yo mu mwẹ o. Ẹ yo mu mwẹ avan na. Erha ima ya suẹn, erha ima ya suẹn. Ẹki ne uwẹ wa do na, erha ima ya suẹn. I ma rẹn. The agreement mẹ gba rẹn ta, a na miẹn wẹ ẹ mẹ ghi follow na. Wa ya rhie ọmọ ke school gu mwẹ nẹ, eh? A question nọ ni, I do answer. Dede ru wẹ ka vbe mẹ ghe, u hia rhie mẹ wẹ, eri hia do a rhie oja, do ya rhie oja lele wẹ, do a suse lele wẹ. Eri wa, eri iran ọmọdọ, eri iran ma rre. Alao. Yo wẹ ọgbọ, yo wẹ vi ku de viọ, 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 yo wẹ vi ku vbe okhiọ a. Wa do lovbiẹ. Egbe ẹghẹ ne wa do lovbiẹ. Ọmọ sẹ obọ rre vbe school, ma wẹ ne u fan urhie rre. Ghẹ vbe le ne egbe de igho vbe a rhie ọmọ rhunmwuda mọ kpa biọ. Mẹ na khuẹn ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ na yi. Ọmọ ne imẹ rhie ke uwẹ, ọ wẹ tama imẹ wẹ ọ ma miẹn ra? Ah? I ma understand o. Wẹ na khuẹn ọmọ ne uwẹ rhie mẹ ni, uwẹ ma miẹn isa nẹ bẹghe nọ. Ẹ o, ekipa ghẹ fe mẹ hian. I ma understand. Ekipa ghẹ mẹ hian. Uwẹ na gba vbe na yi. Ọmọ ne imẹ rhie ke uwẹ. Ke ne ọ dia dee, a ma miẹn ọmọ. U do wa tama mwẹ wẹ u ma miẹn ọẹn. Wa rere khama wẹ, uwẹ rhie mẹ a jọ owa na, ne I do a housekeeper ghẹ fe. Ah? Ya gho imẹ ne ọ nẹgbe. Jọ ọrhuọ owa nian. Ọrhuọ owa. Ọ wẹ vbo, like father, like son. Vbe ọ la nian? Ah? U biẹ ọmọ, u rẹn wẹ ti gba ọghẹ, u mẹ ti mu owẹ ne ọ mu, ne u mu ye orphanage home. Ne u mu owẹ, ẹ tua miẹn obọ rhunmwuda, u miẹn igho vbe ya sa. U gha mu owẹ mu fi orphanage home, u gha mu fi motherless babies home, fatherless babies home. Because ẹmwẹ ọkpa ma sẹ ne ọ fi vu iwe nene, wẹ ọ ye na mẹ ne ọmọ yẹn ku mwẹ ra. A i gbe mwẹ ye. Ghẹ te uwẹ a deba mẹ gualọ efe. Ọni mẹ. A wẹ nọ. U mina. Ne imẹ a lele uwẹ. Ya gualọ ọmọ ne I ma biẹ. Hey, Osanobua mwẹ. Uwẹ mẹ kpasẹ mẹ a? Mẹ wẹ mẹ yan suẹn, u na khian kpasẹ mẹ a? Osanobua, vbe a i vbe khọn ni fiọn na ẹ? Usẹ gha rrọọ vbe ẹghẹ nii, okhuo ni rhie ẹzọzọ gha nọ. But emwi hia do fi werriẹ, a i miẹn eke ne ima gualọ wẹ gha vbe. Eo! Sẹ gualọ wẹ, gualọ wẹ, te police station ne ẹre do decide wẹ, wa ghe emwi ọnrẹn nẹ, ẹ i gha nọ. Eo, eo, Osanobua wẹ si. Ovbi igho wa suffer kẹghẹ ne iran dee. Eo! Osanobua. Efe. Efe ni mẹ. Ọtẹn. Efe. Ovbi erha. Ovbi erha vbe e wa nọ. Ovbi erha. Osanobua. Eo. Esagiẹn kha. Esagiẹn kpọlọgbe Osanobua. Esagiẹn kpọlọgbe. Imẹ. Wa ye yere. Nọ, ọmọ na na rhie owa ima. Sokpan mẹ wa wo wa eva si wa khe gbegbe. Ah, ah. U gba ọkpa wa eva wa ghe mwẹ. Ah, iye ru ta. Wa khe gbegbe ni. Mama nọ fua vbe na ya khin mẹ. Ọkhọ gbe a i lele fua. I na gha ghi iran eva. I na gha gha wẹ iran. I na wẹ, I na wa vbe gbe wa mẹ, I na wẹ imẹ na wa khe gbegbe. Wa khe gbegbe. Eo, I ma ghe sa gele, ma ghe ọkpa wa khe na vbe. Bi mẹ, bi mẹ. Ighọghọ nuẹn, efe ne ovbi mwẹ. Ighọghọ nuẹn, efe miẹn rẹ nẹ, efe miẹn rẹ nẹ. Ọmọ gha rẹn mwẹ, iye rre owa na. Ya gha kue a drive khian, ya bẹghe ọmwa ne ọ khọ wẹ, iye a rrie ẹre. Wẹ, Osa wẹ ẹse, ọ na tobọ ẹre ivbi wẹ ẹse. Ẹse ne a kpọnmwẹ Osa ro na, ọmọ Osanobua vbe gie rre vbe kevbe na sunu. I will reward you. Wa vbe bẹghe, wẹ ne ọ sẹtin a mu ovbi ẹre koko, wẹ na wọ biẹ ọe. Ọma, imẹ rre evba. Eke ne a na te a mu a wẹ etu ne ọdọ, vbe ne u na mwẹ ọdọ na nian. Ẹi mwẹ ye, ọ ye kherhe vbe iye ẹwu sẹ mwẹ. Ugbẹn ne u wẹ nẹ wẹ I yo gha ye ẹre, ẹkhian ghi gha stage owa vba, emwa ne ọ ghi gha stage, wẹ tobọ uwẹ, emwa ọ khian ghi gha ye. Nene emwi ye, ne u lele ẹke ghẹ ne iran dee, u miẹn eke na ye meeting aro lele. There's no problem. Ni o kẹkẹ ni ma kpọnmwẹ, a gha kpọnmwẹ, ma kpọnmwẹ, a kpọnmwẹ. Ọbia la wa na rre evbare. Go inside. La wa, wẹ na. Wẹ na. La wa, la wa, la wa. La wa. Hey.